Molweni nonke baphulaphula kwindawo eniphulaphule kuzo. Silapho kwisikhululo sethu iCofimvaba FM kunye nale nkqubo yethu ke ithi Imvumi Zethu, apho siye sithi sincokole neemvumi zethu zalapha ekuhlaleni zizinike ithuba loba bazazise kangcono kuni. Namhlanje sikunye no-DJ wethu ke u-DJ Young Rider. Cela ke nimnike ithuba ke naye akazibulisele apha kweni baphulaphule. Molweni baphulaphuli beCofimvaba FM Youth Waves, walwaba lo igama ngumphalala ifani. Bandaziyo DJ Young Rider EC. Yeah. Okay ke DJ Young Rider EC. Kule nkqubo yethu ke Young Rider sikunike ithuba loba ukubalise manje sibasele ijeni yakho apha ku music. Uthi ba mna ndisuka apha ndahamba ndathi ndazoba kule ndawo nokuyo namhlanje. Kufanele usilande nje ngomlando wakho from the first day uqala urecording ingoma okanye from the first day uqala ukwenza ingoma yakho yokuqala. Uqonda uba okay ndisuka apha mna ndathi ndanamakingxigingxi apha endleleni yam kwathi kwakule ndawo bandikuyo namhlanje. Uba ndisabheka phambili nangoku. Uba ndikhumbula kahle Yeah. le music journey ndiyiqale 2019. Yeah. Eqaleni konyaka. Yeah. Qala kwami uba FL Studio Mobile, which is into sasimsebenze efonini. Yeah. Sasiwenza ke lo macephe noachoose bam. Yeah. Siqonqa lo macephe sisenza lo mculo. Abantu ke besijaja ke besixelela ba senza iqompiano. Yeah. Into ezinjalo but izange sincane. Yeah. Until ke ngoku safikelela kwinqanaba loba sisebenze i-laptop, Yeah. which is sisebenza u-FL Studio 20. Apho ke ngoku nathi sazibona khona uba noko ukhona umehluko. Yeah, no nayenza lento le. Yeah. So yintoni kahle iyaniqhubelela aba hamba makisenzeni le way man. Senzeni ntoni wayiva qomba man. Andiyenze le ingathi khona ngathi ngayenza apha. But wami ubuya khumbula Yeah. back in 2019 if I'm not mistaken or 2018 Yeah. lapho wayevela khona uMr Tela. Okay. Nobhiza wethu. Yeah. Ya sasimamela lo mculo wabo ke sibaseleka ke ngelaxesha. Yeah. Ya sibaseleka sisigubhu sisijayivela. Qoma nami ndiyafuna Siyabona ke ngoku yeah. uba no man imnandi lento kwaye singayenza. Yeah. Naqoma. Okay, so ke ngoku so apho kulo mculo wakho njengoba uziqhona umculo wakho ikhona album mhlawumbe osoyikhuphile okanye into enjalo mhlawumbe icocwe elithile. Ikhona i-album bendiyikhuphile 2024. That was your first album. That was my first album Yeah. 2024 ngoJune. Ibizwa ngegama layo The Journey Continues Yeah. album, which is available on all streaming platforms. Yeah. So yeah, that's when ndiqala khona urelease i-album. So i-album osonazo ngoku apho lo mculo wakho unozingaphi mhlawumbe nje. For okwangoku ndisene-album ezimbini. Okay. Which is The Journey Continues, then the next big thing. Aya uza kakuhle. So the next big thing is your latest album. Yeah. Oh okay. So ngicela ke ngoku uyabona usixelele nje akho challenges ke wanazo man. Ukhona into ebona uba mhlambi njengoba usithi ba no achoose bakho yayiqala nonke lento kwathinthi like angimi nazo challenges okanye nisenonke no achoose bakho like into ezinjalo. Asibalise isihlange nje. Sinazo zona i-challenges kakhulu. Yeah. Ngoba sentsho even if uyadrop umculo, Yeah. i-support awuzuyifumana ngale ndlela ubuyilindele ngayo. Okay. And ke ngoku wena uzofaka i-effort yakho kwingoma yabo. Yeah. But then abantu abazuyibona lento uyenzileyo wena yabo. So injalo thina into enoti sidibana nayo le. So your biggest challenge uyilanda uba ukhuphe umculo but you don't get enough support. Injalo. That's your biggest challenge. Okay, make smove man. Singathi into enye ngalo singabantu. Hayi man ke sikubone phone man lapha ezimovini phone sibona uactor. Ithini into yakho phaka silande ufike njani kula nqanaba? But into yo-actor into endikhule nayo sukela ndimncinci. Yeah. Esibabe ndibukela i-TV kiziskim sam. Yeah. Nami ndazibona man no man lento ngake ndiyenze le. Yeah. Ndadibana ke ndingathi ndadibana nawe. Yeah. Ndadibana nawe. Yeah. Which is ke ngoku kulapho saqala khona ukwenza i-first movie yethu called Impukane. Yeah. eCofimvaba yenza. Uqala kwami ucollaborator nani. Yeah. Ufuna ndithi uqala kwami ucollaborator ne-TLR Pictures. Okay. Yonke. So yeah, siqale ngala movie. Yeah. Okay. Impukane eCofimvaba yenza, yeah. So kahle ngumuntu nje othanda umsebenzi. Ethanda entertainment. Uthi usemculweni ubuse acting. So ke ngoku khawutsho ke ngoku kulento yomculo niyenze njani nina imali? Ixesha elininzi Yeah. kuyaxhomekeka uyufumana i-bookings Yeah. or senjo ngoku umculo wethu siyawu-uploada kwi-streaming platforms. Yeah. Which is ke ngoku it happens xa sifumene i-streams ezininzi ibe Yeah. khona ezosendanyana sizifumana. Okay, no. Okay, so kaxele ngubani apha emculweni ithendoni i-idol kanye i-role model yakho apha kulo mculo wakho wenzayo?
usimbiwe siyawo Mr Taylor Yeah. Mr Taylor but Let's say ke ngoku you are given opportunity nako Mr Tell ungena apha emnyango uthi gqingwapha kuye intoni oyithetha kuye njenganje role model yakho ininzi but ininzi kakhulu hayi masithi nanke ngosimjongile uthetha naye ngoku awuncokole naye uthethe noThela ngalomzuzu nje nako phambi kwakho Thela ingqondo ngeka imagine lo nto because Yeah. Mr Taylor ngumuntu osoloke kude kunathi which is thina silapha eCofimvaba So- so asifane silifumane kahle ithuba loba so if it might happen a mistake athi gqothela apha phambi kwakho ayilindelanga loo nto kwala kucofa imbaba hayi andiyazi but andiyazi le nje naye ufuna umsebenzi kuye yeah ukusebenza naye usebenza okay hayi inhle loo nto nabhuti wami yabo okay khawutsho nje ke ngoku ndisho man njengoba ukudala 2019 masuku lomculo lixesha elide elo masitsho ke ngoku akukho umuntu okujongileyo obonayo okanye umntana okanye nabanaye bokubona iqondo hayi ndiyithanda le nto ngizonke lo muntu man ndiyithanda inhle ndiyibukela so into ngawuphi amagama onomnika wona mhlawumbi lo muntu oqala uba njengawe naye mina abe kwelinqanaba kulo naye abe nee-album azikhuphileyo njengawo yebe i-advice okanye into ingcebiso onomnika zona mani nje but all I can say is slowly but surely but Yeah. slowly but surely yonke le nto iyenzeka inyamezelo ukhona umvuzo for sure okay nathi ngesinyamezelo usukela 2019 kuzotsho kuyo okay yazi nirhala ntoni ke ngoku DJ wami ndirhala nje ngesibathe nje ichinzini nonke ngoma yakho nje iyi-1 nje kancinci bakuve le nto uthetha ngayo okanye nomnye mhlawumbi akayali umculo kuyaqala nokubona mhlawumbi yabo ngoku ndicinga uba simnike itshansi akakuve naye zotsho akwazi ukulandela kufuneka first le ngoma ngasiqala uba athi uba mhlawumbi angakufumana phi xa ufuna udawunloda umculo wakho bangathini bangafollowisha phi yabo kwazi baxa kudlala le ngoma beyimamela umqondo uba ndifuna uva more yabo abe senantsika sekhawuza sekusetha sekukhangela ekufumana yabo yeah inamba yami ikhona kufacebook ndiyisenda umculo wami kuWhatsApp Yeah. abanedatha bangawudownloada kuCupid yeah nakuSpotify uyafumaneka okay so what are they searching ku Spotify what are they searching ku Facebook okay Bakhangela. otherwise DJ Young Rider isi indawo yonke nje DJ Young Rider isi okay make sihlale nje le ngoma yakho iwangi basimamele kancinci bakuve asibuya kanjalo ke sisahleli nayo DJ Young Raider nengoma yakhe sithi sisho kamnandi sithi ithi Island Party ayitsho kamnandi ke sancokola ke naye uDJ Young Raider apha esikhululweni sethu sisafuna ke uphinde simbuze eminye imibuzo sizokwazi ukumazi kangcono njengoba besenjini nathi le nkqubo yethu sithi sazane nee-artist kangcono uYoung Rider man afila unako usigqwakagqwakaza man uYoung Rider asimazi uYoung Rider noba uzalelwa phi usuka phi ndazifuna loo ndawo man ungumntu waphi kupha usuka khona uzalelwa khona kakhulukazi mna bhuti ndiphuma kwalapha eCofimvaba Yeah. zaseNgqabanga yeah apho ndiphuma khona lapho ke le nto yami yomculo ndayiqala khona le vision yakho umculo benayo sengapha engxabanga ngisesezibaleni so nopha engxabanga nabantu bathe pop masibathe zibani andiyo nopha engxabanga nabantu bathe pop noko mos bathe zibani xa nizathi sizilalini bendisazi into zomculo kanje hayi no ngumntu endadibana naye yeah endadibana naye lo wathi wandinceda ngento eninzi wakufaka apha emculo yeah we've been collaborating since 2019 okay ngendimbona uDJ Lee ezingomeni zakho ngumkhaya wakho phaa eNantsikeni engxabanga okay ngicela manje usixelele ngale album yakho lena yokugqibela busithi ithi the next big thing khawutsho manje what inspired you uba wenze le album ude uyibize nge-next big thing into eyayi-inspiration ukwenza le album yeah ndingathi mina le album lena ndingathi sisuka ngaphakathi kum entliziyweni yeah which is ke ngoku kulapho ndidicide uba mandenze le album because ndiyabona ngoku from eza step from laa ndlela mandiprodyusa Yeah. ngayo back in 2019 ayisafani nale ndiprodyusa ngayo so you felt like yeah I'm the next big thing ndiyayapho ndiyakhona ndizawubulala strong futhi okay Young Rider okay Cofimvaba FM Youth Waves.